dressed in blue. See the sky in front of you. And your face is like a sail, spit white, so fair and pale. Have you seen a lady of sunset going down. Have you seen the lady of Pharaoh? She comes in colors everywhere. She combs her hair. She's like a rainbow. Coming colors in the air. Oh, everywhere. She comes in Like a Rainbow, The Rolling Stones. Antes Psy con el alfapaso del caballo y antes Todo Cuenta de DLD aquí en The Rock Show. Y ahora, ¿qué les parece si nos vamos con esta canción? Ay, ay, no me deja esta tos y del... No, qué barbaridad. Qué barbaridad de veras. ¿Qué les parece si nos vamos con esto de Kinky? Esto que se llama Después del After, aquí en The Rock Show. Son las 4:10. Yo soy Enrique, los micrófonos. Gracias por estarnos escuchando. A todo motor, apenas salgo del hotel y son las 2. Voy tarde a la celebración. Hay alguien más en el auto. Sonríe al verme asustado. Me dice: tengo una fiesta después de todas las que hay. Después del after, después del after, después del after. Después del after, después del after, después del after. La piel rojiza ya sufrió su olor. Cuenta que en su fiesta no se acaba el calor. Retumba las bocinas, pum, pum, pum. Cuenta que en su fiesta no se acaba el alcohol. Y que nunca entra una gota de sol. Me da un abogado rojo y un encendedor. Me dice que el humo le hace bien al amor. Raramente viste cada botón. Y así sigue su invitación. Habrá una fila muy larga. Pero lugar para millones de almas. Tu nombre ya está en la lista. Después del after, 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 después del after.
Mejor en vez de Caifanes me pongo esta nos gusta más y es de Rick Astley, se llama Never Gonna Give You One. Sé que es mejor Caifanes, pero ¡ay! Está mejor esta, la verdad. A ver qué opinan ustedes, nos dicen qué opinan por Facebook. ¿Cuál les parece mejor, Viento de Caifanes o Rick Astley con Never Gonna Give You One? La de Caifanes y puse mejor esta. A mí me gustó esta, pero bueno, pues quiero contarles rapidísimo un buen chiste que, híjole, me dio un buen de risa. Ahí les va. Ustedes, a ver, ¿ustedes saben cuál es el vino más amargo que hay en el mundo? ¿No? Pues les digo cuál es. El vino más amargo es el vino de mi suegra.
Ah, qué chiste tan maleta, de veras. Bueno, me despido con esto de James. Se llama Late, aquí en The Rock Show. Gracias por haberme escuchado. Yo regreso con otro bloque. Espero que les haya gustado este. Disfrútenlo y los dejo. Gracias, que tengan una hermosa tarde. Adiós. Y tele, ahí se me ve y se cuida. Women's clothes.